ខ្ញុំនឹងបរិញ្ញាបត្រយើងតាក់ទងទៅនឹងមេរៀន PHP ឬក៏លំហាត់ PHP បន្តទៀតអូខេហ្នឹងហើយឥឡូវអត់សូវបានធ្វើជាប់ធ្វើតេធ្វើតេធ្វើតេអញ្ចឹងណាអូខេដោយសារតែ โอเคจังយើងបានធ្វើដល់កន្លែងនេះហើយគឺយើងបានសើចទេអត់អូខេសើចបានស្មោះហើយចង់អ្វីដែលយើងត្រូវការធ្វើបន្ថែមតិចគឺតកតងទៅនឹងការសតបាយឧទាហរណ៍ថាយើងយកយើងចង់បានតែតាហ្នឹងអាថ្មីឡើងលើឬក៏អាចាស់ឡើងលើអញ្ចឹងណាអូខេហ្នឹងហើយដោយសារតែឥឡូវអ្វីដែលយើងឃើញគឺតិនហ្នឹងគឺ ហើយអាពួកបង្កើតថ្មីថ្មីគឺនៅក្រោមអ្នកលេខ3អ្នកឃើញហ្នឹងខ្ញុំហើយលេខ3តអាលេខ1នេះសើលេខ1លេខ2លេខ3លេខ4លេខ5អីចឹងទៅវាមានអាថ្មីថ្មីនៅលើទេចឹងបើសិនជាយើងចង់អាបង្កើតមកថ្មីថ្មីនៅពីលើតតើយើងទៅសេ SQL order by បន្តិចទៅអូខេតឥឡូវដើម្បីសេថាដើម្បីអាច order by បានគឺយើងប្រើអញ្ចឹងក្នុង SQL ចឹងចូលទៅក្នុងសាប់ឡាយមកខ្ញុំហើយចំណុចដែលខ្ញុំត្រូវការធ្វើបន្ថែមទៀតគឺខ្ញុំសុំមើលសិនណា SQL របស់ខ្ញុំអូខេដូចនេះដល់អូខេខ្ញុំសុំបិទអូខេតោះចឹងហើយតកតទៅនឹង order by នេះគឺវានៅចន្លោះ limit នេះវាទៅវាអត់នៅក្រោយ limit ទេគឺវានៅចន្លោះ limit ហ្នឹងហើយនៅក្រោយវា อันนั้นคือออเดอร์บายใหญ่โอเคคือใหญ่ปลาออเดอร์บายนั่นคือจะทางบ้านให้แต่ตอนออเดอร์บายคือยังมันจะไปด้วยในห้องคาวน์เต้แต่สัตว์ตัวยังมันเคยการกดสแตทเมนต์ในห้องคาวน์เต้ยังกดตั้งนักไลน์บังหายเดต้าเต้ดังยังเพื่อการออเดอร์บายเสร็จจังมาออเดอร์บายพอตอนมายังจะออเดอร์บายในฟิลด์มีนะจังที่ตู้เต้คือพิจารณ์ที่ออเดอร์บายในเฟิลด์แต่ตอนทั้งนั้นไอดีพิจารณ์นะ แต่บางสัญญาอุทธรณ์ท่าเกี่ยวกับการเจตนาไอ้ที่ชราวน์ให้เกี่ยวกับการจำนวนดักโจทย์ตั้งน้องแต่ตอนนั้นเนี่ยจะจำดักโจทย์น้องเนี่ยจำไปเชิญโอเคดักน้องนั้นคือเกี่ยวกับการนั้นคือเกี่ยวกับการจำนวนจังไงนะจำไปเชิญเกี่ยวกับใบเกี่ยวกับใบจำนวนจังพวกสัญญาแค่เกี่ยวกับใบจำนวนจังพวกไปเชิญคือคือเกี่ยวกับอะไรยังไงคือมันสัญญาดักเกี่ยวกับประเภทดีเอสซี ឥឡូវខ្ញុំសូមបញ្ជាក់តិចតោះតកតទៅនឹងការ order by នេះបើសិនជាយើងប្រើប្រាស់នៅDESC គឺមានថាដូចជាអាថ្មីនៅពីលើហ្នឹងហើយអាថ្មីនៅពីលើហើយបើសិនជាយើងប្រើប្រាស់នៅ ASC គឺអាថ្មីនៅពីក្រោមអញ្ចឹងទៅអានឹងគឺមានពីរហ្នឹងតែបើសិនជាយើងប្រើការ order by ជាមួយនឹងតួអក្សរយើងគួរតែប្រើប្រាស់នៅ ESC ទៅប៉ុន្តែ ESC ASC ប៉ុន្តែ ASC ហ្នឹងគឺ default គឺ ASC ត្មងអញ្ចឹងយើងចង់យើងអាចនិយាយថាយើងដាក់ order by by name អញ្ចឹងទៅឬក៏បានទេឬក៏មិនក៏បានដែរឥឡូវឧទាហរណ៍ថាឥឡូវខ្ញុំនិយាយច្រើនខ្ញុំឧទាហរណ៍យកត្មងទៅពុញក៏ថាខ្ញុំនិយាយច្រើនប្រហែលជាគ្នាយើងអត់ជួលទេអញ្ចឹងអត់យូសឺនេមអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងដាក់ order by username ណាខ្ញុំសើវ file ហើយខ្ញុំធ្វើការ refresh អញ្ចឹងដូចជាគ្នាយើងបានឃើញអញ្ចឹងគឺយើងឃើញថាវានឹងធ្វើការ order by តាមឈ្មោះអញ្ចឹងអក
nó cứ order by đợi prap ra nơi tua sổ chẳng nhưng prap ra username. Ok hay tẹt to nâng username default như tới là tẹt to nâng nhưng prap tua sổ cứ dân cua tập prap ra nơi ASC từ hồi đó ra tại ASC cứ via order by tam ở tua sổ cứ việc cất bị ABC chẳng là chẳng việc cất à chắc nơi bị lưới đó. Ok nên ngày hai thằng đá dân trong ban để tác cái dân trong ban bị A đo sạch thì A chẳng tự dân đại trong ban bị sạch đo A bên tay thở. Ok trong dân đặt A ở AFC nó bị lộ bây giờ dân trong nè dân trong ai về sạch màu A bên cạnh bàn họ trên là D E F C dân tập từ phá chẳng à bà con thì so B nên nó khổ với đó hay so E nên lưu vinh chẳng tự nên là sao dân phải đáp D E F C. Ok,
hay vì mình chỉ trang tăng những ai chỉ biết chạy chạy ban chứ ok những ai biết những trang order by là phải ID đơn khởi tức là ban chúng ta đang nhưng mà sau gì chụp ba vì là về vì mà thế tham vì mình ở vậy là mình tiếp xúc sang trường thì đang cứ nhưng mà toàn chụp ba thế của đợt sau tại nhau ở đại ban sắp xa to có chụp lệnh đang chụp ba trường tê ok năng này trang bảo sơn những khi dân trang đang chụp ba thay tiếp thì dân anh vừa ca sao chiều riêng được này một thay địa bàn chúng ta ở đây ở về nhóm tập cắt với cứ nhóm còn tại nhóm order by the ID và tao mắc cứ nhóm DESC cái mình thay nhóm trang ở nhà thằng mấy đây bị lười chẳng á ok và tao mắc cứ nhóm self file cho nhóm refresh chẳng ý chắc nhà đây ghê ID ok dân para user ID mời chị bạn á dân sọ có thích này dân như ở trong xem thế localhost ở PHP mà mình ok nhằm tích ok là load cháu ấy chân cho demo và tao mà cứ user này cứ user ID cái này vậy mà mình ID từ tê save file nhóm refresh nhưng khởi nhé chẳng à bà cao thamay nên bị lỡ lâu thôi nhưng bà cao ấy thamay một kiệt đừng đã thà không đã ra nhưng mà đang tham miên được đó không đã ra miên bây giờ không tụt là ta đã là không đã ra pet bà cao cứ nhầm dọc thịt phát và tao mắc position cứ cha bảo đi block thôi được chưa để kiểu user cho những thứ gì không đã ra cái nền lời kì ok ai có cha bảo đi block thôi ok chẳng lấy cứ dân mang cũng nó kẹt tôn thành năng là cái nền lời kì ba lấy chẳng dân ra ra cái order by hay trên đây bật top cứ ở quay đại dòng thôi cả đã chỉ drop down này chẳng ha ok hay nhưng mà trong cái cách style tràn thế dân nhân từ thôi cả copy code đi trong repo và nhóm hay khi dân ai thưa ca cho mà càng repo nó được thì đòi dân check link đến hàng không description ok chẳng nhóm cho brand future là sao future thì chia brand anacot là những bạn xây cầu tục môn là hai ở dân tư ok chẳng cho database này là php và tập mắc cứ nhóm cắt tham bên lửa kế nó chúng ta tham bên đây này đồng này cho anh mày copy mặt đồng năng thủ mong tới đi cầm máy nó nữa ok nó đi đều không mùi chẳng copy bên này mà hai em đã nè mơ xong mơ tích ok nhưng cách tham nạn này cho ok chẳng mở hình save file nhằm refresh mới vùng tịch ok rồi tự à này vì error là sao tại nhóm tạm mạng bật cao chỉ là nhạc ở sau hay nhóm tịch grab ở ảnh lãng cư nhóm grab bằng phà mạng tịch thì chân phà mạng tịch nhóm grab bằng phà mạng thơ ở sau bài ok chẳng ở trên hình tầm 4 cư dân thật phục cao bằng cao chỉ phà mạng đòi ở nhóm xâm bơ mạng tịch nữa tiện to nên chuẩn nội lý cư nhóm thư cả eco tiện to nằm sọt này ok chân sọt nó nhằm vào cả anh nhạt sọt nó lơ mỏng tới đi thư cả nhìn mỏng tới if set và sang chia get sort by ok và sang chuyển miên này chẳng là chân nhằm nặng ao là nắng smart nặng này ok tại bờ sân chỉ ở miền tây chân ao sọt nắng smart nặng tọt tê cái sau tí smart nặng int string ok chẳng là lời từ nhóm sau pha muối nhóm refresh ok này
Ok, ở đây cứ nhầm bàn tôi sẽ lại thêm một tí nữa. Cho mình thay bảo sân chỉ ở nhầm echo, bảo sân chỉ sort, nhà sort nữa, bảo sân chỉ basement mà entry string, cứ nhầm obvious mà new direct mà. Ok, cứ nhầm obvious mà new direct. Hay bảo sân chỉ mình tập tê tới cứ nhầm obvious mà là vậy là nhầm bàn nó sort nữa. Ok, đang này. Ok, chắc ở trong hiện ở top tiếp cứ dân vừa cả đã chạy máu cứ đã mất ở lấy cứ bàn chạy này gì ở tiệm to thần năng lại nè lại này cứ dân vừa cả ở cầm nón lại tham bật tham kiệt chân của đó tham bật sân chỉ ở parameter small new chân bật sân chỉ small new ở chân bật con chỉ à thay nhau bị lỡ đợt ok new chân cái trong mà thay nhau bị lỡ ta bật sân cái chơi ố là đang bị tha nắng ở cái trong ban là o nó cũng đều với đó ok trong bản sân thì cái check o cái nhóm ở wisma năng asc chẳng cần tại bản sân thì cái check ở check wisma năng ở ở wisma năng new trong nhóm ở via dasc chẳng cần ok năng này ta à lâu nhân từ mờ hà dân khu ta cầm nọ mình trong cái thang khu ta cầm nọ trên mạng tử nhưng cái thang bản sân thì sort bật sân kia nhạc sót nè mà ta đang empty string rồi có empty sót nắm anh có thả này đi khỉ ta nhầm đã chết empty là nắm đi khỉ ta chẳng ok person gì smart update sorry person gì smart update cứ nhóm ai sort này cái nhóm ai sort by cả nhà mình cứ sort by smart nắng một anh nắng person gì update cứ nhóm ai smart new đó ok chẳng person gì sort nắng update chẳng cứ nhóm ai đồng lại với smart nắng desc ok mà chẳng tại bờ sân chìa nhằm thỏa if tiếp mùi tiết tại bờ sân chìa sọ năng smart tầm năng smart tầm năng old thêm bằng tất cứ nhằm ai sọt bài mùi năng smart tầm năng asc tại bản thân chỉ maximum và maximum ấy được mà chân default của nhóm việt desc được mà ok nhân sự không thang thì dân vô lệ tham gia nhập ba cầm nó ok nhân sự không thang chân được chót á sorry đầu tao bảo cứ nhóm cục tiền á mà đạn này đi ok nhóm sao pháp tao bảo cứ nhóm refresh chẳng default cứ việc bàn nó cứ nhầm vô thật ra là lấy cứ ở parameter nó cứ tập tề cỡ miễn thế chẳng ở cứ anh nó cứ anh ấy cỡ thay máy nhân tiền lời được nó tại ô thọ thay bảo sân thì nhầm dạng thằng sort by mà nó old ok chẳng khơi nhỉ cứ vi sort by anh chẳng bàn chẳng bình ok chẳng là vậy tại nhân được can thôi một thêm thiết cứ ở miếng trái này cứ dân bắt ra JavaScript mình tính máu hay ở JavaScript bao nhiêu cứ ở mà sao thì dân chọn như cứ dân ao việt từ chữ ai chẳng từ vấn đề ở dân từ các vấn đề kẹt kẹt to được JavaScript thì cứ dân khoản là cầm nó kẹt to được parameter thì cứ dân ở miếng cầm nó trái thì ok đó now let's go thôi yes on đây tiệt ok đó nhâm xong mơ sẵn thà vì nhận mệnh chẳng nhóm này nhóm chạm bằng ID sọt bài ấy chẳng một tập vì nhận bằng ID sọt bài cứ nhóm cho tất nông khẳng cớm cứ cho vào script code ok nhóm bật cao chỉ constant mỗi hạt tâm cứ nhóm đã tha sọt bài mà nằm document dot query selector nhóm đã tha sọt bài ok sọt bài chẳng tới nè đây mình khó nè
cái bản nick. Và thôi mà, nó phê để nhóm bởi vì cái này là những cái dân phát on chain thì giờ cứ dân phát chain chẳng sort by add event listener và thôi mà cứ chain và thôi mà cứ nhóm phát call by function hay đôi chỉ nhóm phát ra nợ ý cứ mê ra cái nhóm chẳng và nó vào dù là nhóm bàn sẽ chẳng nóng nâng chẳng nhóm đã là con values mà tận năng e dot current target dot value ok tao mau cứ nhắm tập ra nó window location là bởi nhắm thuộc cả đặt thực hành out mùi nắng hay nhắm tập ra nó đôi từ hàng lời chấm cứ nhắm tập ra nó database dot php limit hay limit cứ nhắm thuộc cả chặt ta tạm định là lệnh chấn cứ mình thay nhầm echo để tôi làm limit là sao ta limit đi cứ nhầm mà còn nợ đẹp khăn này lưu hào dây ok là ná mưa sấn nhầm gọc lịch đấy cho nhầm lập thi dân được chứ là limit dương nè limit để trang bản thân chỉ lý ở bản thân là âm tài chế parameter ní viết smart nằm xôn rồi có tập tế cứ nhầm ở default smart frame ta bản thân chỉ viết smart tập tế thế chúng em ở viết mà nào bây giờ nhưng mà chúng ta tạm phải làm này ok ok ta chúng em copy vào đằng mắt hay ta bóc hết cái nhóm ở viết mà sâu từ mong tới cái nhóm ở trong cái đặc thanh này như thế nào thế nó hay ta bóc ở nhóm cái tab nhưng cần mất chú nhóm cái thang của đã được gọi ok đã có đã thôi nhóm mình chỉ phanh hà đấy nên sợi vào dưới là thằng ra miền ta nhóm cái thang đã chú mà nhưng mà tự chỉ phanh hà đấy và sợi vào dưới là thằng ra miền ta ok và ta mắc cứ nhóm đã một chiếc từ sọt vào mà tận nắng qua dù này ok em sao phá nhóm refresh và ta bao nhiêu chờ nhu ok ok tới tới chờ anh ấy nhóm chạy anh ấy tới này để sao lại bị default ở đây thì nhiều nhiều old nhiều thì nhiều chẳng tới mình khởi parameter ok hay ở lấy cứ nhôm xôm cho tất cả mình tịch tới nhằm cạnh mình tha cây tới khoản thay thêm tệ tôn đừng khởi anh sơi cái nhỉ khoản sơi chứ cứ dương ngọc miên chỉ tệ tôn thần đang ở cứ nhọc miên đã tệ tôn đang sọt bài chẳng là chẳng là lấy một thôi sọt bài được cho sọt bài cứ smart thần đang chụp những cái thang mà đã sọt bài vào giúp cho nhỏ mặt tự là những cái tệ tôn cho bà script rồi có mày không mà lấy cứ dân đạn thì PHP mà thôi bảo thì PHP anh echo mà thôi nhóm mặt bằng trẻ okay. Nhóm echo tệ tôn thần năng sọt năng mong tức dân chờ cập trán ok con đang bán và sân dịch riêng trong đặt than thiết đặt ở phương ảnh đó nè ok đây cứ nhóm bảo hành đặt con đang tích lâu thôi sợi cọc ok sọt bái và tế phần ta default tập tế cứ đặt sang ta viết mọi giấy chẳng thông báo như thế lửa ok nó chẳng em có thể nó không biết ổn đi cứ biết tập năng tế chẳng nó không biết ổn cái bài hát trên bài hát thì dứt kẻ tôn là cao và là tết kẻ tôn là đang ổn thọ tham dự sản em dừng ở trái kia bật châu được như tê đang là ổn thọ dừng ở trái mình phục là rạp phi nhưng nó tê dừng trái
mình đã cậu đã ra tầm môi tới tầng nóng nắng cho nên anh phơi ca và đi đến tầm nằm một tháng sẽ được chẳng hạn. Ok, hay dịp tới nhóm miền chỉ ca hay bật sân chỉ ô tô tham phụ ảnh ô tô tham phụ ảnh vào đẹp tầm đi mình gặp tầm nóng nghiệp khoản đọc ra chào vào script tức cư ở bà nó như cái dân trang pháp ra hay tôi đang ở server tầm mây phơi ca cầm nó lại khác các bạn này cứ ở chụp ảnh hạt vì đôi chân nghe thầy anh ta nhóm gặp tầm không niêm dương chỉ front end nhóm gì tới tệ tôn là front end developer chẳng hạn chắc không niêm dương chỉ front end developer nhưng cô ta ca phiên là nhận bàn o chiên tình năng back end developer nhóm cách ta cô ta ca phiên là nhận bàn chuộc chiên okay. Mình thác back end developer kể ở ca phiên kể là ca phiên bằng thang dương dương o nhưng cô ta ca phiên ở office mà đặc biệt chẳng hạn ok nâng anh chẳng mình đập bàn năng thế nông video này chẳng sẽ không thác đi dương đồng quen chất thầy mình không sao khi khám đã ra được khám trên video về là khám video trên ở sở trò bằng chứng nè ok chẳng mình tập năng tới ở con trang hay dương chẳng mà chẳng mà xem những video đi vì mình cũng không cả là đời ác chết nạn có số mệt ta hay giờ chia sẻ ok mình tập năng ở con trang bye bye chụp việc gì việc gì chia sẻ bye bye.